Et enda Nexus seadet ruutida, kasutame programmi nimega Nexus Root Toolkit. Seda on väga lihtne kasutada. Kõigepealt installike programm enda arvutisse. Seejärel avage see ja oodake, kuni see kontrollib uuendusi ja laadiga alla kõik vajalik. Samuti valige, mis seade teil on. Et teada saada, mis seade teil konkreetselt on, minge seaded teave seadme kohta. Järgmisena lubame enda seadmes arendaja režiimi. Selleks minge siinsamma seadme teabe kohta. Teatud seadmes on see teave telefoni või teave tahvelarvuti kohta. Seejärel minge seal allapoole ja vajutage järgunumbrit 7 korda. Või nii palju kordi, kuni teile antakse märku, et te olete arendaja. Seejärel minge tagasi ja valige arendaja valikud. Seejärel lubage USB sidumine ja vajutage OK. Oodake enda arvutis, kuni teie seade tuvastatakse ja installige kõik vajalikud driverid. Et endale vajalikud driverid installida, avage õpetuse aken, mille leiate programmi üleosast, nagu siin pildil näha. Seejärel minge 3. sammu juurde ja valige soovitatav lahendus. Kui ei toimi soovituslik, soovitan valida universaaldriverid ja kui muidugi Windows automaatselt installi driverid, valige manual configuration ehk käsitsi konfigureerimine. See ei ole nii raske, nagu see kõlab. Seejärel peame me kõigepealt alglaaduri unlockima ehk siis lahti lukustama. Kui teie alglaadur ei ole lahti lukustatud, saate seda teha vajutades unlock nuppu. Nüüd, kui te lukustate alglaaduri lahti, siis pange tähele, et teie garantii katkestatakse. See tähendab, te ei saa põhjendada, et tootja ei ole seda liivinud hästi teinud ja viia seda garantiisse tagasi. Nii et see on nüüd head aega. Enne lahti lukustamist ma soovitan teha varunduse, sest see protsess kustutab kõik andmed teie seadmest. Kaasa arvatud teie failid, rakendused, kontaktid ja nii edasi. Kui olete valmis, vajutage unlock. Vajutage OK, et jätkata. Seejärel oodake, kuni teie seade tuvastatakse ja seade peaks automaatselt taaskäivituma alglaaduri režiimi. Olge kannatlikud, kuni Windows installib sellised driverid ja kui programmis ei ole kohe tuvastada, oodake, kuni Windows driverite installimise on lõpetanud ja siis vajutage OK, et uuesti proovida. Protsessi käigus peaksite nägema, et teie seadmesse ilmub selline ekraan, kuhu on kirjutatud pealkiri Unlock bootloader, küsimärg. Valige helitugevdus ja vähendusnuppude abil üks asi menüüst. Valige yes ja vajutage toitjanuppu, et see aktsepteerida. Ja nüüd on natuke aega, kuni programm tuvastab, et seade unlockib ja see seade peaks automaatselt minema. Mõned seadmed lähevad recovery moodi, kus andmed kustutatakse. Mõnede seadmete puhul tehakse seda kohe alglaadurist. Seejärel teie seade taaskäivitub ja ma soovitan olla kannatlik seni, kuni teie seade käivitub, sest see võib väga kaua aega võtta või see võib
bootloopida, mis tähendab, et teie seade võib poole käivitumise pealt ise taaskäivituda. See on kõik täiesti normaalne. Kui teie seade jääbki bootloopima, siis saate seda programmi kasutada, et taastada, et flashida stock ja unrootida ja siis uuesti proovida. Edasi, kui teie seade on bootinud, peaksite sisenema esimesse seadme setupisse. Seadistage kõik või jätke kõik asjad vahele. Seejärel minge tagasi seadetesse, teave seadme kohta ja valige järgunumbrit jällegi 7 korda või nii palju kordi, kuni teile öeldakse, et olete arendaja. Seejärel minge tagasi, minge arendaja valikutesse ja lubage USB sidumine uuesti. Vajutage OK ja lubage sõrmejälg, kui teil seda küsitakse. Seejärel arvutis võite nüüd vajutada root. Teil on võimalik flashida recovery. See on tegelikult väga vajalik, kui te tahate flashida ROM enda seadmesse. Nüüd, see ei ole vajalik, kui te seda ei plaani teha. ROM-id on sellised muudetud OSP ehk Android Open Source Project nagu Android versioonid ja siis seal on nagu palju erinevaid häid funktsioone, mida te võiksite tahta ja paljud neist on juba rootitud. Aga see on teie enda otsustada, kas soovite. Nüüd custom recovery's on võimalik teha ka täielikke süsteemi varundusi, mis tähendab, et isegi süsteem koos teie andmetega varundatakse. Aga kui olete kõik enda seadistused valinud, siis vajutage root nuppu. Vajutage OK ja teie seade peaks taas käivituma bootloader režiimi ja programm peaks käivituma Twerp recovery's ajutiselt. Nüüd, kui teie seadet ei tuvastata, siis vaadake kuni Windows installib driverid ja kui see ei saa installida driverid, avage device manager ja uuendage driverid ja valige ADB interface. Seejärel teie seadmesse saadetakse root failid. Seejärel peaks teie seade taaskäivituma jällegi recovery režiimi ja teie seadmesse peaks jälle Twerp automaatselt käivituma. Aga seekord see juba rootib teie seadet. Selle protsessi käigus peaks programm ütlema routing ja teie seadmesse flashitakse 3 põhjusprogrammi. Esimene, muidugi kõige olulisem, Super SU, ehk siis programm, millega saate haalata root rakendusi ja millega saate rakendusele anda root õigused. Teine rakendus on Busybox, mille käsklusi paljud rakendused vajavad, eriti root rakendused, siis on ka põhjus, miks see on seal. Kolmas rakendus, mida see installib, kui te ei ole sealistusi muutnud, on Quick Reboot. Quick Reboot on väga kasulik tööriist ja sellega saate mugavalt rebootida ükskõik millisesse režiimi, kas siis tavalist rebooti, pane seal kinni, pane see recovery'sse, bootloader'isse või teha kuumkäivitus või hot reboot, nagu mõned seda teavad. Aga kui teie seade taaskäivitub, siis peaks toimuma paari rakenduse optimeerimine, aga neid peaks väga vähe olema. Kui see on valmis, lugustage enne seal lahti, avage Super SU ja vaadake, kas see küsib binaaride uuendamist. Kui see seda küsib, siis vajutage jätkam ja vajutage tavaline installimine. Kui teil on HTC-d seal, siis võite proovida Twerp recovery's seda teha, aga kõige paremini on mul toiminud tavaline install. Tehke tavaline install ja kui see programm küsib teil seadme taaskäivitamist, siis tehke seda.
seade peaks taas käivituma. Oodake, kuni seade taas käivitub. Seejärel tukkust tegema seade lahti ja avage Busybox seekord enda rakenduste listist. Andke selle ruutõigused, siis vajutage nuppu luba või allow, olenevalt teie keelsalistusest ja sulgege avanenud teade ja valige install kausta Xmin või midagi sellist. Oodake, kuni see installib ja kui programm tuleb ennast installida, siis saate kasutada kõiki ruutrakendusi. Võite proovida rakendust Quick Reboot ja seda endale isikupäraseks teha. Tavaliselt on seal mingi 4 valikut, kuhu te saate minna, aga kui te vajutate seaded või options või settings või mis iganes see oli ja siis sealt saate valida, mis asjad teil menüüs on ja saate muuta selle menüü värvi endale isikupäraseks. Kui ei ole ikka kindel, et teie seade on ruutitud, ma ei tea kuidas, siis võite Google Play's poest laadida root checkeri, väikese rakenduse, mis kontrollib, kas teil on ruuti juurdepääs. Kui teile öeldakse, et seade on ruutitud, siis väga hea. Nüüd, kui te uuendate süsteemi, siis kui te software update, siis on võimalus, et te kaotate ruut juurdepääsu. Võid ise seda üldse teha. Ole kindlad, et teil on stock ROM ehk siis see ROM ja Android süsteem, mis teie seadmega kaasa tuli. Saate seda isegi flashida sellest programmist, Nexus Root Toolkit. Kui teie seadmes on installitud muu ROM, siis saate selle tavalise Androidi installida ja samuti võib teil recovery olema täiesti tavaline. Ja saate sealt samast programmist Advanced Utility saalt installida. Kui seda nautitakse, võite kõike uuesti teha. Seda lakkimist ei eemalda seetõttu teie andmed siiski ei kao. Aga siiski ruut juurdepääs kaob. Ja teie andmed siiski kustutatakse tavaliselt, kui te flashite tavalise süsteemi. See ei ole soovitatav, kui teil on muu ROM installitud. Seetõttu jah. Nii et see oli õpetus, kuidas ruutida enda Nexus seadet. See peaks toimima kõikide Nexus seadmetega. Ma ei ole katsetanud, aga see peaks ka toimima Google Pixel seadmetega. Nii et kui teil on Google Pixel või see suurem versioon, mis iganes see nimi oli, siis peaks selle programmi abil ka seda saama valida sealt menüüst, kus on kirjas Nexus Pixel või midagi sellist. Aga see oli siis õpetus, kuidas ruutida enda seadet. Kui teile video meeldis, vajutage like, kui te tahate tellida, vajutage subscribe nuppu ehk siis telli nuppu. Ja kui te tahate anda nõuandeid või teil on mingeid küsimusi või teile lihtsalt meeldis või kommenteerige ka. Ja nii et video on lõppenud ja vajutage ka videosid, mis kohe ekraanile ilmuvad.